O Tiprasa, talika hamyarokni watwi phaikhe bo lama kakhlaio, satung phaikhe bo saklom kwrwi. Saboni swraimung bai bo amswk talika hamya wngkha. Watwi phaiwi Simna amchaini Sachia kami amchaio nok baiwi nogo tongna jaga kwrwi wngwi rwng nogo se thangwi ma tonglaijasio o talika hamya Tiprasarokni. Buphuru ba kaksinai nokhla kupulung twi joto manwi khwnwi jotono kochogwi thangbaikha. Bonono tini naina thangkha borom gwnang EM Robindra Debbarma. Phaidi o mang.